Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 1 January 2025 or mazé añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Hon hotálla buli hoilé, añár fura Rohingya koume zano, onorár fuain Arkanor zominor mazé, Arkanor murar mazé hondila hoctó tuliyóre, Mog bagi loiyóre, zalem terrorist e loiyóre, hondila gorí lorai gorédde yián onorá zano. Hon sokto cítor mazé, murar mazé, za faibolla honó kiccú nái de halotor mazé, soboror sáñte hondila hoctó gorédde, ya'lamullahu azza wa jal, Allah bade honikka no zane. Ar zetará dehér ítara hoi farer. Ótolla buliyóre, añár fura Rohingya koumore hoóir, onorá hámica duar mazé yad raikkó añáráre. Añára ziyán niki Allar de fura koum loiyóre ziyán wada asé, yiánottú honódin añára fissá no zaiyum. Har halotor mazé biiznillah azza wa jal añára ziyán niki Rohingya koumor hók Arkanor zomin asé, yián har halotor mazé Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre hásil goríyum. Ar Arkanor zominor mazé Rohingyar koum loi, Rohingyar hók loiyóre Rohingyar incállah abad goríyum. Yá bade añí añár soldier ziín niki, añár commando soldier ókkol, añár fidai soldier ókkol, añár fidai mujahid ókkol, añí onorá loiyóre mukhatib, tuáñra zindala goríyóre, hoctó goríyóre, zedún duk tuliyóre, Arkanor zominor mazé dhothi asó Rohingya koumor hókolla buliyóre, añár tamam mujahid sáñti ókkolore añí salam pec gorír. Añí tuáñrattú yián acá rakídde, zindala niki yá tuáñra sokto mukabela gorór Mog bagi loiyóre, aró muúmikka soktottú sokto mukabela goríyóre, incáallah, ar e zalem Mog inore incáallah fúrai felaiba buliyóre. Zetará niki jhút hoi, misá hoiyóre Arkanor dabedar boner. Ótolla buliyóre añí tuáñrattú, tuáñrar cúkuriya ada gorír. Ar tuáñrattú acá yó rakír, muúmikka incáallah kuwotor sáñte muúmikka bori zaiba de, har halotor mazé mari zaiba de, e Mog bagi inore inti fúraiba de incáallah. Aró añí ziín niki añár